Vous écoutez la voix du brouillard. Léo n'avait pas prononcé le nom de son père depuis des mois. Peut-être 1 an, peut-être plus. Depuis la cérémonie, il s'était contenté de ranger ça dans une boîte, avec toutes les autres choses trop lourdes à porter. Les cris, les silences, les verres cassés, les repas où on ne se parlait pas, les coups donnés sans explication. Son père était mort, mais le nœud était resté. On disait dans le coin que la rivière, Luynes, gardait la mémoire, qu'elle savait les secrets qu'on pensait avoir noyés, et qu'elle parlait, pas à tout le monde, mais parfois à ceux qui avaient assez mal pour entendre. Léo venait d'une famille cassée, un de ces foyers où l'amour avait été maladroit, violent, confus. Le père n'avait jamais parlé de ses origines, si ce n'est pour les déformer. Mais tout dans son silence disait qu'il venait d'ailleurs, de loin, de plus chaud, de plus brisé. Des rumeurs couraient bien au-delà du Perche. Les enfants de la Creuse arrachaient leur famille de la Réunion, envoyés de force en métropole. Léo n'avait jamais su si c'était vrai pour lui. Mais son instinct, son corps, son sang le savaient. Ce matin-là, il était descendu à Luynes sans but précis. Le brouillard s'était levé sans prévenir, comme un rideau qui s'abat. Et dans cette épaisseur blanche, quelque chose avait changé. La brume est lourde ce matin sur Luynes. Elle ne monte pas, elle ne bouge pas, elle attend. Léo descendit lentement vers la petite plage. Il n'a rien dit à personne, ni pourquoi il vient ici, ni ce qu'il cherche. Mais il le sent. Quelque chose l'appelle. Ses bottes s'enfoncent dans la mousse humide, un bruissement, un clapotis, et puis, dans le voile blanc, une silhouette. Pas la velue, pas une bête. Un homme debout, immobile, le même port d'épaule que lui, la même façon de tenir la tête, le souffle coupé. Léo chuchotant. « C'est toi ?» Pas de réponse, juste le vent dans les branches. Un léger grondement au loin, peut-être la velue, peut-être pas. Tu t'es demandé pourquoi j'étais comme ça. Tu m'as haï, t'avais raison. Moi n'étais pas né ici, moi. On m'a arraché. Tu mens encore? J'ai tout fait pour oublier. J'ai changé mon nom. J'ai changé mon histoire. On ne peut pas fuir ce qu'on est. Un silence. Léo baisse les yeux. Dans ses mains, une pierre humide, noire. Et la velue, tu crois qu'elle dévore? Elle garde, elle veille. Elle sait ce qui n'a pas été dit. Léo, les larmes aux yeux, sans colère. Pourquoi t'as rien dit? Pourquoi t'as cogné au lieu de parler? Parce que je savais pas comment aimer. Mais toi, tu sais. Tu le sais. Alors fais mieux, fais autrement. Et n'oublie pas d'où tu viens. Un coup de vent, la silhouette s'efface. Léo reste seul, les bras ballants, le cœur brisé mais ouvert. Derrière lui, au bord de l'eau, une trace griffée dans la boue. Pas une menace. Un sceau, un témoignage. Ce qui doit revenir revient. Ce qui doit être dit se dit. Vous venez d'écouter la voix du brouillard. Petit message perso? Où que tu sois, mon papa, je t'aime.